Arglwydd Dduw, diolch. Diolch bod y air di yn fyw ac yn rymus. Diolch am y darlleniad gafon ni gan Meinir a'r gair yna. Y pnawn ma ti isio cyfarthrebu iddyn ni, bod ni ddim i ddigaloni. Diolch Duw dy fod ti'n teirnasu. Diolch Duw dy fod ti yn ein plith ni rwan. A da ni'n gofyn fwy na dim, Arglwydd. Y fydde ti'n siarad iddyn ni. Y fydde ti'n codi'n calonna ni. A fydde ni'n hoelio'n sylw arny ti, Iesu. A fydd y geiriau sydd gen i rannu, ddim ohona fy hun, ond yn offrwm o fawl iddo chdi. Yn enw Iesu. Amen. Amen. No one said it would be easy. No one said it would be this hard. Dyma geiriau Chris Martin o'r band Coldplay. Falle ydych chi wedi clywed amdan Coldplay nhw ydy siwr braidd yr band mwyaf yn y byd ar hyn o bryd. No one said it would be easy. No one said it would be this hard. A mae rai fi ddeud, stori ni yma yn blaena hyd yn hyn allai resonatio hefo'r geiriau yna. A Arglwydd, do'n i ddim wedi disgwyl i pethau fod yn hawdd, ond eto, do'n i ddim wedi disgwyl iddi fod mor anodd a hyn. Mae'n hawdd digaloni yn dydy. A dyna ydy y neges i pnawn ma. Dwi'n gobeithio fyddwn ni'n mynd adre yn clywed geiriau Paul i'r Corinthiaid. Dyn ni ddim i ddigaloni. Ond os da ni'n sbio falle ar cyflwr a meddeuwch i fi, fe na ambell i darlun o byd chwaraeon hefo ni, mae'n hawdd digaloni falle pan mae'n dod i tîm rygbi Cymru ar hyn o bryd. Dwi'n gweld rhain o'ch chi'n nodio ac yn deall, ia, yn wir. Dwi heb wedi gweld yr announcement Lions eto, ond dwi'n meddwl fod llawer o'r Cymru yn mynd ar taith y llewod tro yma. Neu falle mae'n hawdd digaloni pan da ni'n sbio ar cyflwr ein cymdeithas ni a'n ieuenctid ni wedi'w gludo i'w ffona o hyd. Heb sôn wedyn am gyflwr gwleidyddol ein glad a'n byd ni. Na'im deud llawer mwy ar hynna rwan. Os unrhyw beth mwy poenus na cael eich gobeithio ni fyny, ond wedyn yn profi yr gobeithion yna yn cael ei chwalu. Problem ydy, unwaith ydych chi wedi gobeithio rhywbeth a di profi'r poen yna, yr siom yna o gobeithio, ond wedyn yn gweld yr gobaith yna yn mynd i ddim byd. Mae'n anodd cael eich gobeithio'n fyny eto'n dydy. Mae'n haws peidio gobeithio. Mae'n hawdd colli calon. A felly, dwi'n bod os ydych chi gallu unieithio hyn, ond weithiau dwi'n ffeindio ein haws i beidio codi'n calon. Weithiau mae'n haws i ni beidio disgwyl yn fwy. Na i amddiffyn yn halon, achos dwi wedi cael yng nghalon di torri o blaen. Felly na i ddim gobeithio eto. Rwan pnawn ma, dwi'n meddwl, da ni'n dod at drothwy. Da ni wedi clywed yn barod yn dod negeseuon, ostreion, da. Da ni wedi cael y plant ma criw cic, dwi'n nabod nhw gyd, chos maen nhw'n dod i'n clwb plant ar Brown dy Mawrth yn y clwb rygbi. A mi oedd o'n hawdd yn dod clywed i'w canu hyfryd nhw a cael ein calonna di gynesu gan hynna. Ond dwi'n bod amdano chi, ond dwi'n teimlo da ni'n dod at drothwy. Herwydd da ni yma yn dydan, ddim just i ddathlu cenadaeth, ond unwaith eto i ymuno fewn ar cenadaeth sydd gan Grist ar gyfer ni yn lleol fama yng Nghymru, ond hefyd ar draws y byd. Yr cwestiwn ydy, yr trothwy da ni'n dod i ydy, ydyn ni'n mynd i godi ein gobeithio'n unwaith eto? Ydyn ni yn barod, dwi'n siŵr bod ni wedi profi siom, dwi'n siŵr bod rhai o'n breuddwydion falle byth wedi dod yn wir, dwi'n siŵr bod calonna wedi torri pan mae'n dod i'r genadaeth yma. Ydyn ni'n barod i ddisgwyl unwaith eto o'r arglwydd? Ia, doedd neb wedi deud fyddai'n hawdd, ond eto doedd neb wedi deud fod i am fod mor anodd. Ond ffrindiau, y chwiorydd, ga i'ch annog chi prawn ma
Da ni yn dod I dathlu, ond hefyd mae Duw isio ein anfon ni a'n defnyddio ni wrth I ni fynd adra hefyd. A dwi'n gobeithio fyddwn ni'n clywed o geiriau Paul i'r Corinthiaid. Nath Meinir wneud job hyfryd o darllen hynna iddo fi. Dych chi'n gallu deud bod Meinir wedi bod yn athrawes o blaen ydych. Oedd o'n wych, da iawn Meinir. Ond mae Paul eisiau ni fynd adra efo 3 peth prawn yma. Iddyn ni fynd yn ôl llawn gwirionedd, yn llawn gwendid, ond hefyd yn llawn gobaith. Mae'n helpu bod nhw'n cyflythrenus a gobeithio nawn ni gofio heina yn gilydd. Llawn gwirionedd, llawn gwendid, llawn gobaith. Yn gyntaf, mae Duw eisiau ni fynd yn llawn gwirionedd. Adnod 1 fama, dyma mae Paul yn ei ddeud. Felly, gan fod Duw wedi bod mor garedig a rhoi'r gwaith yma yn ein gofal ni, dyn ni ddim yn digaloni. Rwan, chi'n sôn fan'na cyn amdan WTC lle o'n i'n astudio Coleg Beiblaidd yn fan'na. A da chi'n clywed o hyd pan da chi'n dod ati I ddysgu pregethu, bod rhaid gofyn pan da chi'n gweld felly, neu yn y Saesneg yn anffodus o'n I lawr yn Llundain yn dysgu. When you see a therefore, you have to ask what the therefore is there for. Dyna ydi 101 pregethu. So be mae Paul wedi bod yn deud? Lle mae'r felly yma'n dod o? Wel, da ni'n gweld mae Paul newydd yn y pennod cynt wedi bod yn rhannu amdan caredigrwydd yr arglwydd atom ni. Yn adnod 18 o pennod 3, dyma mae o'n I ddeud. Dyma di gogoniant y drefn newydd sydd ganddo ni yng Nghrist. Does dim angen gorchydd ar ein hwyneba ni. Dyn ni gyd fel drych yn adlewyrchu ysblander yr arglwydd ac yn cael ei newid yn debycach iddo. Dyn ni'n troi yn fwy a mwy disglair o hyd a'r ysbryd glân ydy'r arglwydd sy'n gwneud hyn I gyd. Chi'n clywed caredigrwydd yr arglwydd ato ni yn fan'na. Dyma ydi gogoniant y drefn newydd. Does dim rhwystyr bellach. Does dim gwahanu rhwng ni a Duw. Mae Iesu, y brenin da, wedi tynnu'n agos at ni a di gwneud ffordd lle nad oedd ffordd. Mae wedi codi y gorchydd a cawn bellach edrych arno fo a gweld fo yn edrych yn ôl arno ni fel y priodfab hyfryd yna. Dyma di'n hoff rhan o priodasa. Dwi'n bod os da chi'n gweld y llun yn fan'na, mae bach yn fan'na. Yn ffrind I Delyth Dempsey'n priodi cwpl o flynyddoedd yn ôl yn y Bala I Sean Jones. Ond sylwch yn y llun yma wrth I Delyth ddod I lawr I gael priodi Sean. Mae pawb yn sbio arni hi, am dylsyn nhw sbio arni hi, mae'n edrych mor brydferth. Ond falle bod chi'n gweld, ond dyna di ngwyneb I yn fan'na. Dwi ddim yn sbio ar Delyth. Pwy ydych chi'n meddwl dwi'n sbio arno? Wel, dwi'n sbio ar Sean, yn dydw. Dwi'n sbio I weld os di'r hogyn yma iawn, sydd ddim rili'n dangos llawer emosiwn. Sean Jones, un o'r hogia yma, os mewn 2 allan o 10 neu 8 allan o 10, yr ateb gewch chi ydy iawn. Iawn de. A ni'n sbio, ydy'r hogyn yma yn mynd I gael ei symud. Ac yn wir I chi, wrth I Delyth o lawr, mae'r dacra yn dechrau llifo o'r hogyn sy'n dangos dim emosiwn. Dyma darlun o be mae Paul yn sôn amdano. Pan mae Iesu yn codi'r gorchydd yna, da ni'n cael edrych arno fo, a mae o'n edrych arno ni nôl mewn cariad. Dyna ydi caredigrwydd yr arglwydd, a dyna ydi'r reality. Pob dydd cawn gwneud hynna, edrych arno fo, a fo yn edrych arno ni mewn cariad. A mae Paul yn deud, oherwydd hynna, da ni ddim I ddigaloni. Ond mae'n mynd yn ei flaen yn dydi. Mae Paul yn deud, mor garedig mae'r arglwydd wedi bod. Mae o hefyd wedyn yn rhoi gwaith
yn ein gofal ni. A be ydy'r gwaith yna? Wel, yn syml iawn, i ymestyn gogoniant y drefn newydd yma mae'r arglwydd wedi ennill iddyn ni. I rannu am caredigrwydd yr arglwydd atom ni. Rwan pan symudon ni nôl i Blaena Ffestiniog dros 3 mlynedd yn ôl bellach. 3 mlynedd. Mae amser yn hedfan yn dydy. Dwi'n meddwl yn wedig pan i chi plant ifanc, mae amser yn teddu fynd hyn o fwy sydyn na'r arfer. A dyma ni'n cyrraedd yma dros 3 mlynedd yn ôl efo babi 6 mis oed, y malu hefo ni, a dyma ni'n gadael dipyn ar ein hola ni. Dyma ni'n gadael teulu i ddechrau ffwrdd, dyna lle mae'n ngwraig i Lydia o. Mae dal i deimlo yr colled yna o fod mor agos i'w theulu. Dyma ni'n gadael ffrindiau, dyma ni'n gadael swydd da, eglwys gwych, dwi dal i hiraethu am nhw hyd heddiw, a dinas cyffroes hefyd. A lle, o dyma ni'n symud i dre o ddiwydiannol ac yn teimlo fod yr arglwydd wedi rhoi gwaith yn ein gofal ni. Rwan o'r tu allan, dio ddim yn ei synwyr. Pan nes i ddechrau yn y clwb rygbi yma ym Mro Ffestiniog, mi oedd y hogia yn gofyn i fi yn y changing rooms, pam symud o Gaerdydd i Blaena Ffestiniog? Do'n yn ei synwyr rili. Ac o'r tu allan falle bod o ddim, ond mae'n ei synwyr pyr pan ydych chi'n gweld fod yr arglwydd wedi rhoi gwaith yn ein gofal ni ac yn ein gofal ni gyd. A pan dwi'n edrych yn ôl ar ein stori ni, dwi'n gweld yr gwaith yna ydy mynd ar ôl yr Jamies, a'r Einirs, a'r Steffs, a'r Caseys sydd wedi dod yn rhan o Capel Craig. Gai rhannu stori Jamie hefo chi yn sydyn. 3 mlynedd yn ôl nes i gyfarfod Jamie. Nes i gael ngwahodd i parti priodas yr athro addysg gorfforol yn ysgol y Moelwyn. Ac oedd o'n un o heina lle o'n i wir ddim isio mynd. Iawn? Ond ydych chi'n cael y profiad yna lle ydych chi'n gwybod dwi'n isio mynd, ond mae yna rhywbeth yna fi'n deud ti angen mynd. Mae'n bwysig iddo chdi fynd. Yr ysbryd yn arwain ni yn hynna. Ac yn y parti priodas yma, do'n i'n meddwl sy'n ni'n nabod llawer o neb, ond eto dyma Jamie yn dod ato fi, a dyma fe'n dechrau sgwrsio hefo fi. A be nes i'n sylwi yn noson honna, mor arferol o'n i'n meddwl oedd y sgwrs, o'n i'n di gweld bod alcohol ar y pryd yn difetha bywyd Jamie. Oedd wedi isio mor hir i fod yn rhydd, a trwy gweld rhywbeth yno fi, ac eto dwi'n meddwl rhywbeth arbennig iawn, jyst gobeithio trio bod mor debyg a phosib i mrawd i Iesu Grist o'n i, oedd wedi gweld rhywbeth mi oedd o eisiau. Bellach, mae Jamie 3 mlynedd yn sobor, a 15 mis yn ôl wedyn, dyma fo'n colli frawd ac ymerodd bywyd i'w hun. Dyma hynna'n arwain wedyn i 15 mis o chwilio, o trio gwneud synwyr o'r cyfan. A da ni yn mynd i'r gym a'n gilydd yn reolaidd. A da ni'n cael sgyrsia yma yn yr gym, neu sgyrsia yma tu allan i'w dio yn hwyr yn y car. Dyma fi'n cael y cyfle i rhoi Beibl iddo fo. Dyma fi'n cael cyfle i weddio hefo fo. A bellach mae Jamie pob un bore cyn mynd i waith fel mecanic, gwneud siŵr ar ei ffôn o fod o'n darllen chydig o'r Beibl, a mae hyd yn anfon llun o be mae wedi bod yn darllen y bore hwnnw iddo fi. Dyma fo'n troi fyny i Capel Craig bore Sul ddim rhy hir yn ôl, a dyma fo'n anfon neges iddo fi wedyn. Am bore awesome. Yn Blaena, ydych chi'n gofyn yn siŵr bod yr A yn dod allan, dydy? Sori, mae'n acen bala yn dod ar E allan. Am bore awesome. Fy mywyd cyfan, dwi wedi byw yn meddwl fod popeth yn conditional gyda fy nheulu. Dwi yn falch wan ac yn diolch mewn ffordd rhyfedd, oherwydd mae popeth yn unconditional rwan gyda Duw. Teimlad really special. Yr gwaith yma mae Duw wedi rhoi yn ein gofal ni ydy fynd ar ôl y rhai sydd yn brifo, i'r rhai sydd yn sychedu ac heb unrhyw le i fynd i a hynna.
Ac felly, ffrindiau, dyna pam, chwiorydd, dyna pam, dyn ni ddim yn digaloni. Achos mae yna Jamies a Stephs a Caseys ac Einirs yn llawn yn ein cymunedau ni. Mae yna gymaint ohonyn nhw. A maen nhw'n chwilio, a maen nhw'n brifo, a maen nhw'n edrych am lle saff i fynd i efo'r cwestiynau a'r poen yma. A be dyn ni'n gweld yn fama ydy, mae'r arglwydd wedi bod mor garedig atom ni. Da ni eisiau wedyn ymestyn y caredigrwydd yna yn does. A be sy'n anhygoel ydy? Diolch yn rhoi'r gwaith yma yn gofal rhai na di. Mae'n rhoi'r gwaith yma yn gofal ni gyd. Mae pob Cristion wedi'w galw. Mae pob Cristion a gwaith da wedi paratoi gan yr arglwydd o flaen llaw. Mae pob Cristion i fynd a gwneud disgyblion, i gyrraedd y rhai lleia, y rhai ola, y rhai ar goll, ac i galw ar y rhai ar yr ymylon i ddod i fewn. Ond wrth gwneud y gwaith yma, mae rhai cofio'n does. Dio ddim yn mynd i fod yn hawdd. Dyna o'n i'n deud. Oedd neb di deud fi bod o'n mynd i fod yn hawdd. Ond oedd neb di deud bod o'n mynd i fod mor anodd i hynna. A mae hynna herwydd, mae yna mynd i fod gwrthwynebiad yn does. Chi'n clywed hynna yn y darn, mae Paul yn deud, y diafol, Duw y byd hwn, sydd wedi dallu y rhai sydd ddim yn credu. Does ganddo fe ddim isio iddyn nhw deall y newyddion da, na gweld ysblander y Meseia sy'n dangos i ni yn union sut un ydy Duw. Chi'n gweld yma, mae Duw y byd wedi dallu cymaint. Gall pethau deimlo mor galed, mor amhosib, ond eto di Paul ddim isio nhw digaloni na, a diom isio ni prawn yma. Oherwydd mae mynd ymlaen i ddeud, mae'r Duw y ddwedodd dwi eisiau i ola disgleirio allan o'r tywyllwch. Mae o wedi goleuo ni a'n galluogi ni i ddangos fod ysblander Duw ei hun yn disgleirio yn wyneb Iesu y Meseia. Da chi'n gweld y fama, ddim rhyw true grit sydd yn cael Paul trwy'r cyfnod anodd yma. Ddim trio ffeindio'r grym yn ei hun mae o. Ond yn lle mae Paul yn troi at grym y gair mae'n ei gyhoeddi i ddod ar calondid mae o ei angen. Be mae Paul yn deud yn fama ydy, da chi'n gweld reit yn dechrau stori'r byd, yn stori'r Beibl, lle mi oedd anhrefn a tywyllwch. Mae Duw yn siarad yn dydy. A mae Duw yn dod a trefn a goleuni allan o'r anhrefn a'r tywyllwch yna. A mae Paul yn deud, mae'r un gair yna sy'n dod ar goleuni allan o'r tywyllwch wedi'n goleuo ni ac yn parhau i oleuo ein byd ni. Does dim byd yn mynd i stopio y gair yma rhag fynd allan, rhag goleuo calonna. A os da chi ddim yn credu fi, gai taflu chydig o ystadegau ato chi. Do'n i'm yn ffan mawr o matheg, dyna pam nes i studio'r hanes i gadw'n ffwrdd o'r ystadegau. Ond, dwi'n yn siŵr os ych chi weld yn ddiweddar, mae Cymdeithas y Beibl wedi rhyddhau ymchwiliad diweddara diddorol iawn. Mi o'n i arfer gweithio hefo Cymdeithas y Beibl cyn symud yma i Flaenau Ffestiniog. Ac yn ddiweddar, maen nhw wedi gwneud survey o 13,000 o bobl, so mae'n survey sylweddol iawn. A dyma di'r casgliad maen nhw wedi dod i. Mae yna diwygiad tawel ar darfu. Yn Saesneg, a quiet revival is happening. Mae hwn yn ddydd newydd. Mae'r narratif secular i weld yn methu pobl. Ac be da ni'n weld o hynna ydy cynnydd o bobl yn dechrau unwaith eto mynychu'r eglwys a ffeindio i'w atebion o fewn y Beibl. Oedd yn anhygoel darllen yr ystadegau yma iawn. Mae yna cynnydd o 50% o bobl yn mynychu'r eglwys wedi bod ers 2018 yng Nghymru a Lloegr.
Rhwng yr ystadegau wedyn hefo Gen Z. Dwi'n siŵr os ydych chi wedi dod ar draws Gen Z. Dwi ddim yn perthyn i Gen Z. Dwi'n yr millennial generation, dwi'n meddwl. Ond o 1998 ymlaen, mae'r Gen Z generation. A dyma da ni'n gweld amdano nhw. Yn 2018, dim ond 4% o ddynion oed 18 i 24 oedd yn mynd i'r eglwys bob mis. Bellach mae hwnna fyny i 21%. 35% o bobl 18 i 24 yn deud bellach bod nhw'n credu yn Nuw, bod yna rym uwch yn bod. 40% o rhai gafodd ei syrfeio yn deud bod nhw'n gweddio o leia unwaith y mis. A wedyn, a hwn oedd yn ddiddorol iddo fi, 34% yn deud bydden nhw'n mynd i'r eglwys tasau ffrind yn ei gwahodd nhw. Rwan, da ni'n gweld hyn ar ein daith ni hefo Capel Craig. Da ni mond yn dechrau, ond be da ni'n gweld ydy mae rhai sydd i weld mor bell i ffwrdd o'r eglwys, bellach yn cael ei denu i fewn. Ffrindiau iddo fi lawr yn Llandysul, yn arwain eglwys Ffynnon yn fanna. Noson o blaen, mae yna 32 o bobl ifanc yn addoli ar nos Lun yn i'w eglwys nhw wedi iddyn nhw gwblhau cwrs alffa. Mae'r rhieni'n arwain capel ar enw y maes yn Coleg y Bala ar nos Sul, ac yn reolaeth, mae yna 25 o bobl ifanc, jes pobl ifanc rwan ni'n sôn am, yn dod i addoli ar nos Sul. Ffrindiau fi'n arwain capel goleidi draw yn Ynys Môn, a Alan, un o'r arweinwyr yma yn sôn am 19 mis mi oedden nhw'n trio ffeindio fenyw o digon mawr i'w cynnal nhw. 19 mis o drio a brwydro i trio cael lle ar yr maes gwyddoniaeth yn Ynys Môn. Bellach, maen nhw wedi tyfu allan o'r lle yna. Oedden ni lawr yng Ngwyl Llanw cwpl wythnosau nôl. Dal fyny efo ffrindiau ni, John a Mary Nicholas. Oedden nhw'n sôn amdani i'w eglwys nhw yn Llanilltyd Fawr. Mi oedd gen nhw bedydd yn digwydd ar Sul y Pasg. Dim ond un bedydd o fod i ddigwydd, ond dyma yr gweinidog yn teimlo yn ei ysbryd bod angen gwahodd eraill pwy bynnag oedd eisiau dod a cael ei bedyddio bore nhw bod y gwahoddiad ydyn nhw'n wneud. Dyma 6 bedydd arall yn digwydd pryd hynny. Da chi'n gweld, mae hwn yn ddydd newydd. Mae fel petai fod y llanw yn dod i fewn unwaith eto. A felly, ffrindiau, mae o'n anodd, ond da ni ddim i ddigaloni. Mae'r un gair sydd yn dod a goleini o'r tywyllwch yn parhau i fynd allan hyd heddiw. Felly, gaich annog chi, a rwan dwi angen bod yn ofalus, y cenhedlaeth hun. Rwy'n subjective ydy'r term yna, Nes i droi'n, ges i penblwydd significance dy Sadwrn dwytha, troi'n 30, bach o identity crisis yn dod fel yna. Ond, na i ddim diffinio be ydy'r cenhedlaeth hun, ond gaich annog chi fama chwiorydd. Pan mae'n dod i cenhedlaeth, dim ond 2 rôl sydd yna. Mae yna rhai wedi'w galw i fynd lawr y pylla. Yn mynd i fynd a symud i'r llefydd sydd wedi hen anghofio amdana, sydd yn desbryd unwaith eto amdan newyddion da, am gobaith yr efengil i fynd yna. Ond hefyd, mae galwad i rhai i'w dal y rhaff. I wneud yn siŵr bod nhw'n cefnogi nhw, i wneud yn siŵr bod nhw'n cael gweddi, i wneud yn siŵr bod nhw'n cael y gofal a'r doethineb a'r profiad o'i hamgylch nhw. A gaich annog chi chwiorydd, fod Duw hefo rôl ar eich cyfer chi. Fod gennym ni ffrindiau sydd yn dal i fynd lawr y pylla. Paul a Robin Smethurst, ffrindiau ni, di symud i Talgarth yn ddiweddar i plannu eglwys yn i'w 60. Geraint a Tina Mos yn ganol plannu eglwys Cymraeg yn Hwlffordd. Mae Geraint newydd roi yn 70 oed. Mae yna rhai yn parhau i fynd lawr y pylla sydd yn wych. Ond hefyd mae angen am rhai i ddal y rhaff.
Y rhai yna sydd yn mynd i rhoi gweddi, rhoi adnoddau, rhoi yn ariannol i sicrhau fod y rhai sydd yn mynd lawr ddim yn mynd ar ben eu hunain. Mae gen i ffrindiau fi, Andy a Morwenna Cottam, maen nhw lawr yn y fenni. Ac yn reolaidd mae Andrew yn anfon neges iddo fi ac yn gofyn, be fedrwn ni weddio drosto chi? A dwi'n gwybod pob yn ail bore llun, maen nhw fel eglwys yn y fenni yn gweddio drosto ni a drost gwaith newydd eraill dros Gymru. Felly gaich annog chi, peidiwch colli calon, ffrindiau, ond breuddwydiwch eto. Be mae'r arglwydd yn eich galw chi i unwaith eto? Rwan, hwnna'r pwynt 1. Mae ddewch i fi. Iawn, ond nawn ni fynd yn gynt trwy'r rai nesaf. Okay? Mae Duw yn ein anfon ni dydy mewn gwendid. Dyma'r trysor mae Duw wedi roi iddyn ni. Mae'n cael ei gario gyda ni sydd ddim byd ond llestri pridd. Ffaith sy'n dangos mai o Dduw mae'r grym anhygoel yma'n dod. Dim ohono ni. Dim ond gwendid all gario yr gwirionedd, yr gogoniant anhygoel yma mae Duw wedi ennill iddyn ni. A da chi'n clywed profiad y llestr pridd? Dyma di profiad y llestr pridd. Trafferthion yn gwasgu o bob cyfeiriad. Yn ansicr weithiau. Yn cael ein herlyd a chael ein taro i lawr. Dyma profiad arferol y llestr pridd. Ond ar eich glywed yr ond holl bwysig yna ar ei meinir darllen iddyn ni. Da chi'n clywed yma na rwan. Wedi'n gwasgu, ia, ond dyn ni ddim wedi cael ein llethu yn llwyr. Yn ansicr weithiau, ia, ond heb anobeithio. Yn cael ein herlyd, ia, ond dydy Duw ddim wedi'n gadael ni. Yn cael ein taro lawr, ia, ond yn cael ein codi yn ôl ar ein traed bob tro. Llestr pridd. Dyna ydw i, a dyna ydym ni gyd. Dwi'n caru'r ffordd mae un o'n arwyr fi yn y ffydd, Hudson Taylor, oedd yn arloeswr ac yn gynhadwr draw yn China, yn dweud. I often think that God must have been looking for someone as small enough and weak enough for him to use, and that he found me. Rwy'n mae hwnna'n dod a cysur i rhywun fel y fi. Dyna be mae gwendid yn wneud. Mae'n neud chi deimlo mor fach, mor wan, ond wedyn i ddod o hyd i nerth a'n dibyniaeth ni ar yr arglwydd sydd yn medru newid y stori. Wedi ein gwasgu, ia, ond dyn ni ddim wedi cael ein llethu yn llwyr. Wedyn mae Paul yn dweud, di ddim yn mynd i fod yn hawdd. Mae bod yn llestr pridd ddim yn beth hawdd. Dyn ni sy'n fyw bob amser mewn peryg o gael ein lladd fel Iesu, mwyn i fywyd Iesu gael ei weld yn ein cyrff marwol ni. Rhaid i ni wynebu marwolaeth mwyn i chi gael bywyd tragwyddol. Chi'n clywed gwahoddiad Paul yn fama? Oes rhaid i ni wynebu marwolaeth? Go iawn, Paul? Os na ffordd haws na hyn? Wel, dyma da ni'n gweld, dyma di ffordd y groes, ynde? Ffordd ben i weired y groes, ble mae marwolaeth a'r waith yno ni, mae Paul yn dweud, bydd bywyd a'r waith yno chi. A rwan, dyma lle mae mis o'r am yn dod fewn i'r stori iddo fi. Chi'n gweld falle ar y llun yma, gesir y fraint o mynd chydig wythnosau nôl draw i mis o'r am hefo yn had, yn fanna, ac Aneirin Owen hefyd hefo ni. Mi oedd hi yn brofiad mor arbennig. A un o'r breintiau mwyaf oedd bod ni wedi cael ymweld a fersiwn mis o'r am o San Fagan. Mi oedden nhw'n cael dathliad mawr ar y pryd, yw dathliad y cynheuaf fatha i'w ysteddfod nhw. A gafon ni'r profiad o ymweld a profi be oedd bywyd arfer bod fel yn mis o'r am. Mae wedi newid cryn dipyn bellach, ond dyma fel bysa'r cenadon cyntaf wedi dod ar draws mis o'r am. Lle llawn llwytha
oedd ar y pryd yn llwytho treisgar, oedd yn aml iawn yn dienyddio penna ei golynion. A dim bod Cristnogion o Gymru, di bod yn barod i fynd draw i pen draw y byd. Hanes yn heili i, fy hen nain a'n hen taid, David a Muriel Edwards a Samuel a Glenys Davies, di bod yn barod i fynd i pen draw'r byd oherwydd bod nhw'n gweld bod gogoniant y drefn yma mor arbennig, mor anhygoel, bod yr arglwydd wedi bod mor garedig at nhw, bod rhaid mynd i ben draw'r byd, i'r rhan fwyaf anghysbell o gogledd ddwyrain India. A felly mi oedd yn brofiad reit emosiynol profi be bysa bywyd i bod fel. Un hen nain a hen taid, un nain ni nath cael i'w magwraeth cyfan, byw na tan oedd hi'n 13 oed yn Mizoram. Ond ydych chi'n gweld yn y llun yn fama yn dydach, mae dad a'n eirin yn pwyso ar y pren yma. Rwan, dyna ddim achos bod nhw falle chydig mewn oed bellach ac di blino, ddim dyna pam. Mae hyn oherwydd mi oedden nhw'n dangos iddyn ni pwysigrwydd o'r swt. Mi oedd na arfer ar y pryd yn yr llwytha yn Mizoram, yn y tribes, lle os ydych chi wedi'ch dal mewn trosedd wedi gwneud rhywbeth o'i le, mi oedd gen hawl y pentref eich dal a'ch curo a dial am hynny. Ond mi oedd na rheol pwysig. A rheol yna oedd, os ydych chi yn medru, ac eto oedd yn helpu os chi'n gallu rhedeg reit fast, yn medru llwyddo, cyrraedd hut yr brenin, y chief ar y pryd, a sicrhau bod neb yn eich dal chi, a cyffwrdd yr colofn yma o bren, y swt fel oedden nhw'n galw o, cyn i neb arall eich dal chi, mi oeddech chi'n derbyn pardwn gan y chief. A be ydych chi'n gael yn ôl? Mi oeddech chi wedyn yn dod yn gaeth i'r chief ac yn gweithio o dan y fo gweddill eich dyddiau. Dych chi'n gallu gweld sut oedd y cenhadon cynnar yn rhannu yr efengil a'r pobl ar y pryd. Da ni'n dydan wedi rhedeg i'n swt ni. I'r rhai o ni sydd yn gwybod bod ni yn disgyn yn fyr. Mae ganddo ni i'r pren sydd yn rhoi pardwn. Da ni medru cyffwrdd y groes sydd yn rhoi y pardwn, y maddeuant, y dechrau newydd yna. Da ni gyd i'w angen. Ond wedyn, da ni'n dod yn dydan yn gaeth, ddim i'n pechod ni, ond yn gaeth i Dduw, i'n brenin a meistr da. A dyna oeddech chi'n gweld y Mizoram ar y pryd. Oedden nhw ddim wedi colli y darlun yma. Mi oedden nhw'n gweld bod i'w bywyda nhw bellach ddim pia nhw, ond fod yr arglwydd wedi prynu i'w bywyda nhw yn ôl. A dyna oedd Samuel Davies arfer deud i'n had i'r peth oedd yn aros yn i'w calonna nhw fwyaf amdan pobl Mizoram oedd i'w llawenydd nhw. Fo nhw yn sylweddoli mor garedig mae'r arglwydd wedi bod tuag atyn nhw, a bod nhw bellach yn cael y fraint o wasanaethu fo, o bod o dan i'w frenhiniaeth da fo, ac bod nhw wedyn yn bodoli i wasanaethu yr arglwydd, yr eglwys a'r gymuned. A doedd hynna ddim yn neud nhw'n bobl blin a rwystredig, ond yn lle yr opposite, ynde? Fod nhw fwy llawen byth bod nhw'n cael gwasanaethu yr arglwydd. A dyna di'n gwahoddiad ni, ynde? Wrth i ni roi ein bwydau i ffwrdd, i wasanaethu'r arglwydd, i wasanaethu'r eraill. Mae'r arglwydd yn deud, mae bywyd ar waith yn eraill, ond hefyd bydd llawenydd newydd yn dod iddo chi. Ac i gloi, ffrindiau, un stori arall, iawn. Llawn gwirionedd, llawn gwendid, ond hefyd mae'r arglwydd eisiau'n anfon ni llawn gobaith. Dyma llun o'r 5 o Ebrill blwyddyn yma. Gêm holl bwysig Bro Ffestiniog yn erbyn Bangor. Meddiwch fi eto os ydych chi'n licio chwaraeon. Bear with me. Iawn. Gêm bwysig iawn, iawn, iawn. Pwy bynnag oedd yn ennill? Oedd yn cael dyrchafiad. A dwi'n cofio'r pnawn dysadwn yna edrych allan ar yng ngwrthynebwyr, gweld I gwyneba coch, a clywed ein capten ni'n gofyn i'r dyfarnwr faint sydd ar ôl, sir. A mae'r dyfarnwr yn deud, y chwiban nesa fydd y chwiban ola fe chi'n ei glywed.
A mi oeddwn ni ar y pryd yn ennill ac yn gwybod unwaith i'r dyfarnwr deud yna bod ni wedi ennill go iawn. Dyma fel ydi o i fod yn Gristion. Da ni'n byw yn y dyddiau ola hyn. Mae'r arglwydd Iesu wedi atgyfodi. Dyna da ni'n clywed yn thema flwyddyn yma, fod i'r atgyfodiad ar bywyd. Mae'r atgyfodiad cyntaf wedi digwydd, ond mae'na atgyfodiad arall o'r byd cyfan i'w ddod. Da ni'n byw yn y dyddiau ola hyn. A felly, ffrindiau, fel yn y gêm rygbi yma, pan da chi'n clywed y geiriau yna, y chwiban nesaf fydd y chwiban ola. Da chi'n gwybod os dim byd i'w golli. Achos da ni wedi ennill yn barod. A dyna ydi gwahoddiad yr Efengil. Da ni'n gwybod, da ni ddim i ddigaloni oherwydd, da chi'n clywed Paul yn deud fam yma, dydy'n trafferthion presennol ni ddim byd o bwys. A fydden nhw ddim yn para'n hir, ond maen nhw'n arwain i fendithion tragwyddol yn y pendraw ysblander sydd tu hwnt i bob mesur. A Paul yn dweud, mor anodd falle fydd pethau ochr yma tragwyddoldeb. Yn y diwedd, ysgafn fydd y baich yna i gymharu a pwysa y bendith y gogoniant sydd i ddod. Ac felly, os hapus ydy diweddglo ein stori ni, pa wahaniaeth mae hwnna yn mynd i wneud i'r ffordd da ni'n byw ein bywydau ni heddiw. Na i ddarllen geiriau Paul wrth i ni orffen fan yma, adnod 1. Felly, gan fod Duw wedi bod mor garedig a rhoi'r gwaith yma yn ein gofal ni, dyn ni ddim yn digaloni. Gadewch i ddweud gair o weddi wrth i ni orffen. Arglwydd Duw, diolch. Diolch fod diweddglo hapus i'n stori ni. Diolch fod ni wedi ennill yn barod. Oherwydd ti ydy yr atgyfodiad ar bywyd. Arglwydd, da ni'n gweddio wrth i ni ddathlu heddiw. Ydych chdi'n ein hanfon ni hefyd. Yn hanfon ni ar genhadaeth unwaith eto. Yn llawn gwirionedd. Yn llawn gwendid. Ond hefyd yn llawn gobaith. Arglwydd, diolch am yr hyn ti wedi wneud yng Nghymru. Diolch am y ffordd ti wedi symud yn ein glad ni o'r blaen. A diolch am yr arwyddion sydd yn dangos dy fod ti'n gwneud unwaith eto. Dy fod ti ti'n gaddo'n dair di wrth i ni glosio ato ti. Ti yn mynd i glosio atom ni. Ac arglwydd, da ni'n gweddio i'r genhadaeth yma fynd allan. A ddim jyst i'n trefi am pentrefi ni fama, ond unwaith eto fel naeth y Cymru gynt, iddo fynd ar draws y byd. Arglwydd, dy ogoniant di, dyna ydy'n concern penna ni, a dyn ni'n gweddio hyn oll yn enw dy fab Iesu Grist. Amen.